Bring the food now. You dey use your generation to play. You dey use your next generation to play. You are doing rubbish in things that you are doing. You are doing it. Jesus! Hey! Omicron. Obara Jesus. Fans, I don come. Wetin be this? Hello guys, welcome back. It's another funny and interesting comedy videos from your favorite comedians. Just sit, relax and enjoy these videos until the very end, and make sure you drop some nice comments in the comment section below. Please give this video a thumbs up and don't forget to subscribe to this channel for more videos like this. Let's go. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Honey, where is the makeup artist? Does it mean that you paid someone since yesterday to come make you up today? Up till now, he hasn't arrived. I paid him, I paid him, I swear, I paid him since yesterday. Person wey you pay dey market. Ewe. He will come. Just calm down. He will come. If he's He's enjoying himself. See person wey dey wait. Can you imagine? Okay, I'll calm down. I'll calm down. It's like he's here. Good afternoon. How are you? Fine. The makeup artist. Exactly. I guess they're waiting for me. Yes, sir. You no know say dem dey wait for you before. From Bauchi, I head to Obikabia. From Obikabia down to Abakaliki. And I went in search of Okporoko. But it's well. I'm here now. At least I came with my contour lines, eyebrows. Pink, blue, yellow. Because of Okporoko, you keep people waiting. I guess so. What kind of rude and precious makeup artist is this? I can refund. I can refund though. Oga, stop work, jare. I'm not hungry. I can refund. And I come. Hello? From where? Indonesia. Okay, I charge 1 million naira. With flights to and fro. Okay, the date 26th. All right, I will be there. Okay, I'll forward you my details. Okay, okay. Hello? From where? Iraq and Iran. No, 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 I cannot come. I cannot come. Cut the call, cut the call. Iraq and Iran. I cannot come. Okay, cut the, I said. What is that, Charlie boy? Say our mumu don too much. Your mumu don too much. Abeg. Ah ah. Oga, can you please start? I paid you for this job. Daddy, now leave him now. Can't you see he has been rejecting jobs? Let him come down and make me up. Eh? You dey smoke Igbo? Abeg, start, eh? Time is against us. No vex. No rush. Are we here na rush, a rush? You dey take India the mumu. Honey, Yes. Let me tidy up some stuff inside. Okay? Okay, Daddy, okay. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny bros, we no dey rest o. You no dey rest. Funny. Nigeria is not for Charlie boy. Nigeria is not for Funny. Hey, wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? God have mercy. Madam, your face is rough. What? Wetin be this? What do you mean by that? Did I pay to come and make me up or to insult me? If you're done with the makeup, you give me mirror. Let me see my face. Hey, Jesus Christ. Wetin be this? No, you're harsh, you're harsh. As a professional, am I meant to be walking around with mirror? Sorry, sorry now, sorry. Please, call your account number. Let me send your balance, please, please. Don't pay me, don't pay me. Sorry. Don't pay me, don't pay me. Don't give me my balance, don't pay me. Please, call it, please. 81. Wetin you go call this thing now? 44. So you don make her up now for your mind. 70 30. Your balance is 150K, right? 150K. Also bank. 150K for this rubbish. Don't take it, don't take it, don't take it. Oga, sorry now. And him no wan give am mirror. Him know wetin he do. If you see yourself for mirror, you go run. Are you ready? Yes, baby, I'm ready. You have to. Hey! This one is worth fainting. I swear. Baby. Anybody wey see your face go faint. ASAP. How? You can mess up with everyone and go scot free, right? But I warned you. Shape she got them. Just killed my husband and my friend. No problem. Let me rub the contour so it will blend. By the time I carry on this bike to the main road, na trailer go blend you. Push am, push am, push am. Oh, Jesus Christ. Oh, really? You think I'm dumb? No, no, tell me, no, you think I'm stupid? I came to your house and I saw a woman in your house. Felix, what? I can't do this anymore. Yes. Do you know the numbers of men in my DM flocking around me? Took me for granted. I can't, I can't. Get out from this place. Rubbish. Where's this man sef? Wow, what a beautiful damsel doing under the hot sun. Why are you under the hot sun, baby girl? You're too cute to be under the sun. Actually, I'm just waiting for a ride. Oh my God, how about I give you a ride? It's too beautiful to be under the hot sun. She just lost a treasure. Hey! Yeah. I'm actually waiting for a ride. So. And the ride that the text I want give you, na me be the ride wey you dey wait for, na me you book. Sorry? Wait, wait, sorry. Are you Mr. Ebuka? Yes, now. Oga, which kind of nonsense you dey do now? What is this now? What is this? You have 10 years since. Wetin happen now? Now I dey tell you say anytime I give you ride, na no be ride you book. She dey find free ride. Please tell the truth, abeg. No, I sincerely apologize. Trust me, please. I beg you. Jesus! Jesus! What? Jesus. Jesus, my ex, my ex. Jesus, my ex. Your ex? Yes, yes. See, but I just got tired for Jesus. Please, eh? Act like my boyfriend. You say what? Act like my boyfriend. Wetin go happen? You won't pay anything, don't worry. Okay, but as your boyfriend, no pay. Yes. I should be confident. Yes, be confident. Okay, mo just go, ma just go argue, ma go claim right there. Meaning what? What's the meaning of that? What were you driving? Yes. What were you driving? Jesus. It's your fault. Can't you see me? Yes. Can't you see me? You go spoil my life. What's the meaning of that? You are seeing me coming and you are coming. Yes. Don't you see that you are coming like this? My car is here. Space. Give me my phone. Baby, give me my phone. Baby, this is not my phone. Hey, sorry, I don't know. Take. This guy dey mad, I swear. No, no, don't worry. Don't worry. Think it's by driving big cars. Baby, calm down. Oh. No, no, don't stress yourself. I have a witness in the car. You? Baby, were you not here when this man got hit my car? I was here. Stanley. We just broke up this morning and you're already with another guy. Actually, I already find the man of my dreams. It's just a name. Can't be say your name na Stanley. I wonder. See, I don't have Okay, wait, wait, wait. Can't be say your name na Stanley. I'm a lady now. Stop. Baby lady. Yeah. How can a lady I don't have time for be answering Stanley? Fix my. You find a way and fix my car. It's 40,000 naira for that light. You broke mine. Fix it. Oh, he's clearly at fault. Fix it. See, let's fix this thing man to man to man. Me, you and Stanley. Jesus. Mercy, you know you are at fault. You pay for your fault. 40,000 naira. That's the money. You know what? I'm done with this. I'm. Stanley, Don't come. Yeah. This is 40,000 naira. Out of my good heart. Just take this money and fix this car. You know me before. We don't need your money. Really? Not every woman in a relationship wants your money. Stanley, wetin that mean? Wetin dey worry this one? Cry in keke and laugh in a jeep because I and my baby here. We... Oga Stanley, like say you go cry for both keke and jeep o. Jesus. I trust Benjot. I know he will leave. Cry for both keke and jeep. Now they don't leave you. You dey use your generation to play. Beautiful girl, Angel. Hibiscus flower. Look at the way you're shining, even when there is no sun. So, what's the name now? Amaka. Amaka. Hope you never disappoint me. You don't know. You don't know why it's going on. Anyway, my name is Laji Roland. Okay. I have a lot of business in the States. I call me Shimmer Shimmer, the American boy. You get me? So I don't know if we can mingle. I beg, I no dey for that kind of thing. I need to hook up. Hook up. Okay, oh, how much you gonna do the thing, man? No? Short time, 100K. 100K. Ah ah. For what? What are you selling? That's too much now. Na land. You dey sell land? I no fit pay that amount. How much you go do this thing? Tell me, man, now. Oga, abeg, wetin dey happen? Mo dey go now. Oga, calm down now. I go give you the money. Just hold on, I dey come. And you just start to talk to fine lady here. So abeg talk how much I go do last? 50,000. More than 50K, too much. Remove money for me now. I fit do 10. Okay, the last na 49,000. 49,000. Only 1,000 you remove from me. What type of plane is Aha, that money too much now. Oga, wetin dey happen now? Come, what dey go more comot for here now? Calm down first. Now, wetin be your problem? This bike man, him blood dey hot, eh. Since 5 a.m. I don dey carry you. Na 6K you suppose pay, but give me 5K make I dey go. I get family to feed. Na make you dey shout for me since. See, babe, abeg, I don't know whether you get 5K for them. I give this guy. Enter inside, I go pay you everything together after we don do finish. Come on, baby, let's have it. Shey na 5,000 dey make am shout like this? Na 5K make am dey shout. Abeg, give me jare. What? So both of them planned it. Baby, your phone is ringing, oh. Baby, who is Jennifer? Jennifer is my younger sister. Ah. Oh, God. She never allow me to explain. Jennifer is my younger sister, for Christ's sake. If I talk quick now. You see here like come. Oh, what the hell? What the hell? Why do you guys find it difficult to say no, you have a girlfriend? If someone offers you money, do you say, "No, I have a salary"? Jesus. I don't think so. That's the perfect answer for this kind of question. Like that. The same is down the well. This man. Waiter! Tie down. Okay. You go give me efo riro, amala, fufu. Ah, oh boy, na China we dey. We no dey chop this thing for here now. Okay. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry. Please be fast. I dey hungry. I want to eat. But how you go dey order Yoruba food for China restaurant? Use your generation to play. Who does that? You dey use your next generation to play. You are doing rubbish. The things that you are doing, you are doing it. Jesus! Wetin be this? Obana Jesus. Wetin be Wetin be this? This na Chinese food we dey chop for China now. You dey whine me? Cover myself with the blood of Jesus. Who be this fine girl? I no go like you because you no dey eat Chinese food for China. Na lie. Really? What's up, bitch? If you eat their food, im go like you. Talk truth. Yes, well, well. You say I like short girl now. I go finish this food. But finish am, let me see. Because of woman, they wan chop. You wan chop wetin you no dey chop before. Hey! Wow, it's working now. Habibi. Your belle go tell you that. You never see anything. I don die my fast. Habibi, you are a Ah, ah, they're even bringing more. Babe, don't tell me you want to get me a car. I don tell you say as you don be my babe so, anything wey we dey do na luxury or nothing. Pick any car wey you want, money dey. Babe, I love you. Na normal thing. Pick any car wey you want. Funds dey low key. When I get more money, me sef go. Yes, dem love better things. How much? No, no, no. Send that to my Bitcoin wallet. I go trade am with NTI Globals. You know say na dem be number one for Bitcoin matter. Anything cryptocurrency. I dey shop car for my baby later. Sensational. Baby, baby, I've seen the one I want. Babe, it's the one I want. That G-Wagon. Yes. 255 million. Wow, that girl get big eye. Women. That time when I dey toast you, you say I dey stress you because say funds no dey. Now when small funds don dey now, you don dey enjoy. You say I'm better than the rest. Na so na. I hope you go give me rest of mind. Yes, I'll give you peace of mind. How far, where the cashier? Come give me your answer, make I paste am for una. Say, listen, eh? Pick any hair wey you want, and don't forget, big big things only. Big big things ni mo like. Ṣé ìdérí ṣé Olúwa for my life? Babe, I like this one. Take anyone wey you want. You dey with Osasu money. That will be the 12 million. 12 million naira, abi? Babe, you're so sweet. I love you. 12 million naira for hair. I dey spend na sweet o. All these Lekki girls, once money no dey, they no dey see una again. You know I love you now. So you dey try tell me say if I broke tomorrow, you go still love me? Yes now, I love you. I'm not leaving you. If I hear. Drink garri. We go drink the garri together. In fact, I'm done. What is this? Baby now. See person wey say you go drink garri together with him. Abeg, just bear with me. Maga go soon pay, abeg, just bear small. Bear with you for 6 months now, eh? Until I start to dey get bear bear. I wonder. Baby, you say you go dey even if I dey drink garri o. You tell me say sugar no go dey the garri. You for tell am na. Baby, you again. What are you doing in my house with my daughter? I came to sleep with your daughter. You open your mouth dey talk am. Into what? I just finished sleeping with your daughter. Hey! You no dey fear. You slept with my daughter in my own house? Can you imagine? No NEPA light. So make heat for no do us for my side. Na there you suppose do am. I say make I buy fuel. Since she say you get gen, come on your gen. Make we do am for here. Quickly comot. Really? Hey. Yes, sir. Chioma. Please wait, let me give you money. So that when you are coming back, you will buy something for me. Right. Better run o. I will shoot you there. This evening you will die. The blood of Jesus. You don shoot your daughter. Thanks for stars. I swear, in your luck. You get wish. Hello? Oh, okay. I'll call you back. Okay. Wetin dey worry this one? Who be this one? Who are you? Eh? Who? Ah, no now. If you allow am eat am, why dey pour am away? Your sister say you pay for the two bread and coke and things she bought. So everything in total is 5,000. Hey! This is pure wickedness. I'm feeling devastated. Hey, Jesus Christ. Hey! Uncle, good afternoon. Good afternoon. Where is Musa? I don't know. Musa! Chijioke. Musa! Oga. Sir. Musa. Danjuma. Is lunch ready? No, sir. It's remaining small. Musa. No too dey put crayfish for the food. E dey make me dey mess. Chijioke. You see am now. Sorry, small oga. Na your belle dey cause am. How? Musa. Who is he? He's my brother, sir. Uncle, can't you see? They resemble in the teeth. Jesus! Jesus! Na true. Gavan! Where this mechanic dey? Oga, welcome, sir. Oya, lie for me say my car don ready. Ah, your car don ready now. See good. Na lie o. You dey craze, use me play. Jesus! Ah, Oga, no you say make I lie now. And you can't lie. Oya, talk truth. My car don ready. Oga, your car don ready. But as I dey fix am, I come later find out say the Hey! Shut up there! Give my car key. Sha don fix am, abi? See your car key here. But like, Oga, the Come for here. Ah. Wetin do the car? You sure say him don repair am? Tell am make e fix tire, go dey check carburetor. Later e go say carburetor na 2 million. Thief. Since I no know say carburetor don spoil. Because I never get money fix am. This Oga, you no know say that brake sef no good o. Oh, family gats chop. My Cinderella. My Anglican. Ah ah. My particles. Can you imagine? Jesus. Mr. Man, what again? I have told you to stop calling me. You just want to chill o. You are too broke for me. I can't date a poor guy like you. Hey. This should be the first and last you ever call me. Next time you call me, I'll give you a dirty slap. Jesus! Jesus. See fine boy like me, and you say I'm not your spec. You no get money now. You no get money, that's why. It's just money that I don't have o. That's the point. I can't date a poor guy like you. When you have money, you can come to me. You think if I make money, I will date a jobless girl like you? But that's the truth. You are jobless. You are looking for who get money. Oh, God. Thank God I saw you at your gate. Ah ah. Jesus, Jesus. What's going on here? Oh shit! Hello, Mr. Cone. Hello, sir. Yes, how are you? Very fine, sir. All right, I have a contract for you worth 20 million naira. Wow. And please don't mess with this particular contract. Trust me, sir. Okay? Yes, sir. All right, I will be at your home very soon so that we could sign the document and do the paperwork. Okay, sir. All right, do have a nice day. Thank you. Bye. Your bouncer don go overdo. Hey! Now you don lose the contract of 20 million. This bouncer is really in trouble. You are still there protecting him. If you know what is good for you, make sure you bring that 20 million contract back. If not, you are fired. For us not to have problem, gum this paper for it to look neat. I swear. Give it to me outside. Yes! Consuming But it is irreversible. There's nothing can be done. Consuming fire. Don't lose am before you don lose am. Oga, you no dey go anywhere today o. You no dey go anywhere. Wetin you don do as a man? You no dey go anywhere today. You no go comot for this house today. Since I marry you come for this your useless house, wetin you don do for me? Wetin you don do for me o? Give me peace o. Wetin you don do for me? Give me peace in this house o. I'm not the first man that went to the village to marry a wife. What is wrong with you? Do you hide and smoke? Ah ah, Nduka. Why no two people dey fight? You no go separate them. Go separate them for wetin? E get any day wey go pass here that two no dey get problem? Yes, Yesterday, me and her jam for beer parlor. I advise am say go Instagram, go meet Kingslove_adviser. Make dem give you better marital advice wey go sustain you and your family. Even personal advice dem dey give person. Because once you write them for Instagram, they fit carry your information or your message, post online. People go advise you, and they go keep you anonymous if you want am like that. Then later go go comment section, dey check the advice, dey select the one wey go use, then leave the rest for God. I tell the man go Instagram, he say no, say na family matter go fit handle am. Na see am. Nduka, that one na for online. Make I separate this one wey I dey see eye. Separate wetin? Oh boy, leave these people hand o. You no go leave them. You no dey separate family issues. I dey come. Go na, I concern you. Anything wey you see, collect. Your business. You dey. Calm down. Jesus! Hey! Yeah. Oh, I tell you now. I tell you, I tell you. Leave these people, leave them in the here. I tell you now. You tell me wetin? As I separate, they never stop. They never stop. I go tell your mama wetin happen now. You go rest. My mama. What? No, na. What? Dem tell you you no gree listen. Now you don see am now. I swear. We get bright future. They don kill am. Chai, chai, chai. I'm Lagos people. Okay. Switch it up, baby. So this is the Russian sable. This Russian sable is custom made. It costs about $150,000. Wow. That's massive, baby. Bro, but wait. You tell me say you buy this thing from Aswani. Ah, bro, I never told you anything like that. Like I was saying, you know, it was made for a few celebrities. What's the time? Yo, this is a Casio D001. Costs about $400,000. The time is time for me to take you out. Baba, I no ask you for your time. Wait, what happened? How about you wear this Gucci? Ah ah. Wetin be this guy own sef? Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? $300,000. Come on, put your feet here. Put your feet. We are okay. We are okay. Thank you. You wan collect the girl from am? What's your own? No, you let devil, you use you. Hold up. But if I told you that I love you? Bro. Yes? Abeg, sure, I wan see you. Few moments later. Please, you're fine. Oh, said he wants to sleep. Oh. Some people don't know me. What type of plane is this? My customer, I no dey buy tomatoes. I don buy already. Next time. Jesus! He shot you. You see what I saw? Nyash. What? You went back to purchase all the whole tomato. Hello, Philip. You no go fit believe wetin kill Ogene Brume. Wetin kill am? Na today na I dey find out wetin true true kill Ogene Brume now. Are you serious? Dem say na small headache o, na im kill Ogene Brume. Wow. Headache. Just There's just small headache o. Dem say e dey waka around, dey find who go balance am 1,000 naira to carry go buy medicine for headache o. E dey find who go give am 1,000 naira to carry go buy medicine for headache o. Nobody answer am. Before we know, pa, e just enter house, give up the ghost. Chai. And dem say na beside im window na im die. So na why I just dey there since morning. E get some kind serious headache wey just dey worry me. You go talk say you need 1,000, you dey talk nonsense. Oh, hi, baby. Hey, see, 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 see. You see this man here? I am not comfortable with this man bringing you home every time. I am tired, tired of this man, please. You're tired of someone that's paying your apartment bill, Jesus. feeding you, It's okay. and taking care of me. Wow. Okay, just dey play. See, hey, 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 hey. You see this man here? You have to block him now. Block this man. This man don get yellow belt. He's trying to use us. I should block somebody that has promised to buy me a land at Luxury Prime. Somebody that's promised to buy me house, apartment at Luxury Prime. That they even have branches in Abuja, Port Harcourt, and Lagos. That I'm trying to. For holding my hand. Baby, I heard you shouting. Why are you harassing the young lady? Eh? So you still get my rent, my house, eh? Calm down. I want to make you an offer. See, I'll give you $100,000, yeah? You leave this baby for me. Are you whining yourself? Because my babe is my life. Eh, you see this, eh? This girl, eh, I put my blood on this girl. I am not leaving this girl at all. Oga, comot your mind. Touch me. Hey! Yes, I touch you. What will you do? I'll tell you why they call me Alaji Lagos people. Oga, there is nothing you can do. Omo, na so I enter here o. You no get money, go dey shout anyhow. Ah ah. Okay. How far na? No, you are looking good o. Ah ah. Were you expecting me to look bad before? You dey go this side? I dey go this way. Enter, I drop you. Eh. Nah. Oya, come down for my motor. What? Ah. You wan buy something here? I no dey buy anything. Come down for my motor. Ah ah. Why now? You carry me pass my area. I think say maybe you wan carry me go flex me. Ah, just relax. You come carry me go unknown location, say make I come down. Wetin I dey come down for here come do? I wan leave you stranded. Ah. Why? Why kwanu? You remember 17 years ago when me and you dey write chemistry exam? You know fully well say I dey copy from you. You cover your book. Chai! I dey touch you, dey touch you, dey touch you, say open your book for me. You no gree. You write finish, go submit. You left me stranded in that exam hall. I ignore your signs. You ignore my signs. I dey give you signs, I never finish. You ignored it. Oh. Now come down. I swear, shame dey catch me to come down. Na so shame take catch me that day wey I go submit empty paper. Hey, yeah. Black money. Pluto. Who carry my short knicker? Pluto. Short and knicker na the same thing now. You for say who carry my short? You dey mad? You dey correct your chairman. Pluto, I don reply that US woman. Dem wan send us gift card. Which card you tell am? Airtel 10,000. E go reach us so. This one no well. How you dey tell client Airtel card? When I get small money, me sef go tire o. Champagne, Hennessy o. When I get Uh-uh. When I see my shit, I'm gonna dig it myself. Come on. Hi. You're too old for me. How? Me? Yes, of course. Can't you see your beers? Anyways, age is just a number. And jail is just a room. I don't understand. Mr. Omega, this is the contract of 200 million naira as promised. I hope you are going to give us your best as you said. Sir, I've waited for this all my life. I promise, I will definitely give you the best. Yeah. Congratulations. Welcome to our family. Thank you, sir. The Lord has done it finally. It's okay. Wetin be that? Wetin happen? Okay. This is shock me. When I get small money, me sef go try o. Champagne. Babe, should I shock you? You are the only girl in my life. I promise and I swear to God, I can't cheat on you. Are you sure? Make your money finish, make you see whether I no go leave you. Jesus. Ah ah, again? Jesus, rapture, Jesus. Jesus. Oh, na rapture. Which shall be rapture? When I dey suffer since, rapture no come o. Now I don collect 200 million contract. Now rapture wan come. God, e be like you go chill o. I swear, rapture go wait.